ning ootame ringi sinisesse nurka Team versus esindajad, kelleks on Fredi Vahtra. No nii, mängukord on alanud ja meil on siis peamatsidele võimalus kaasa elada. Ja see match tõotab tulla üks väga huvitav. Esimene kord, kui Eestis ametlikult suurtel võistlustel Thai-boksi jaoks pannakse kätte siis MMA kindad. Mina olen väga elevil. Mina olen väga elevil. Suur selle ala entusiast. Siis jah, Eestis esimest korda proovitakse nüüd seda, mis siin kuskil Aasia pool juba vist on mingites sarjades tehtud, kus kasutatakse MMA kindaid siis Thai boksis. Ja võibolla kui inimene mõtleb, et no, ma ei tea, mis vahet seal on, siis mina ütleks, et esimene vahe kohe on see, et sul puudub selline mõiste nagu kaitse. Et kui sa paned käed endale ette, sa siis on nende tavaboksi kinnastega katad ära tegev suurema territooriumi oma peast näost. Aga MMA kinnastega see võimalus sul tegelikult puudub. Ehk siis, kui ma katan boksikinnastu, ma näo ära, siis see teine mees sinu vastane lööb ju siin samamoodi boksikinnast, mis on sama suured, eks siis sulle sükkane korralik pehme pundar MMA kinnastel, nagu te näete nüüd ringi astunud Fredi Vahtral, on ikka oluliselt pisemad. Jah, ja siin on tegelikult võibolla teine asja ka, millest kohe räägime. Nii, selle vastaseks ootame riigi punasesse nurka. Kein Renovõitluspordi akadeemiat esindav Hannes Ilmer. No nii, räägime Hannesest. Jah, Hannes Ilmer, mees, kes tegelikult väga pikalt, kui ta seda pausilt tuli tagasi, ainult sellepärast, et tekis võimalus just niimoodi nende MMA kinnastega võidelda. Ja ta oli käinud tükk aega võistluse peakorraldajale peale, et kuule, teeme nüüd niimoodi, et saaks nende MMA kinnastega Thai boksi teha, et ma tahan hirmsasti tulla ringi. Ja nii ta nüüd on. Hannes Ilmer, mees, kes viimati võitles 9 aastat tagasi. Mees on 43 aastane, kui see siin kuskil ekraanil vahepeal ei ilmunud. Ma annaksin sellest siin kohe teada. 9 aastat tagasi oli ta siis ringis. Ja küsisin ka tema käest, mis pani siin tagasi tulema siia ringi 9 aastase vaherel ja ütles just need reeglid olid need. Et vaid võibolla sellel üritusel on üldse tema entusiasmi tõttu need reeglid praegu ellu viidud. Jah, see võib täiesti reaalselt olla. Vastane, ehk siis Fredi Vahtra ütles selle peale, et temal oli tahtne ennast proovile panna profimatsis ja reeglite osas lihtsalt, et tal oli konge tahtmine tulla. Kui on teistsugused kindad, siis on teistsugused kindad, aga profimatch, suur üritus ja ta oli sellega igatepidi rahul. Ja temal siis viimane match tegelikult 4 kuud tagasi kõigest, et selles mõttes suhteliselt värske võitluskogemusega. Ja nüüd siit me läheme, hakkame vaatama, kuidas see asi siin nüüd lahti rulluma hakkab. Jah, ja teine asi, mis võibolla siis nende kinnaste puhul on, mida ütles tegelikult Hannes Ilmjärv, et ta ütles seda, et võibolla pööras natuke rohkem tähelepanu klintšile, just nimelt sellel püstimaadlusele, sest need kindad annavad rohkem vabadust ja haare tugevam. Ehk siis see tähendab seda, et me võime näha siin veidikene teistsuguse iseloomuga matche. Ja seal, kus sa võid nagu klintsi, ehk siis haardeid kasutada, on see siis jala püüdmine, vastase kaela hoidmine, siis seal on tegelikult lubatud sul ju kasutada ka sõrmi, mis annab siis ikkagi hoopis teise nagu mõistega. Nüüd Fredi näitab ka, et tema ei ole siin nalja tulnud tegema ja proovib ühe terava küünar nokiga seda asja siin. Jah, ja siin on nüüd põlvelöögid. No siin oli klintsi Hannese võileiva number, siis tegelikult oli ta selles juba näha, et ja. Oli juba päris tuuli. Jah, Hannes Ilmjärv siis üks treeneritest Kevin Enno võitluspordi akadeemias. Ja tegelikult ta treeningutes ka võib öelda, et võibolla teistest treeneritest natuke rohkem pöörab tähelepanu klintsile. Jah, tellepärast on ta jah, Kevin Enno võitluspordi akadeemias jah, üks hinnatud treeneri just, et ta teeb seda nüüd ehtsat Muay Thaid. Et tehti peale siin meie laiuskraadidel on see Thai box, nüüd see natuke kickboxingu varjundiga olnud olenevalt kus, ja, aga Kevinu võitlusspordi akadeemias siis ja on katsume seda. No, see oli päris hea loogik praegu, mis teile läks Fredi Vahtra suunas. Aga ma match on luurem, nagu ikka esimese raundile omane. Jah. Oi, ilus kombinatsioon Hannese puhult, mille lõpetas siis loogik sellest esimese jalga. Kus tuleb küünar nukke. Kohe näha, et mees on ikkagi ehtse Thai boksi esindaja.
proovib ikka neid põhielemente. Klintsi põlve ja ka küünanuki. Kuigi jah, praegu Fredi Vahtra jäi peale poole, siis võib öelda, et see löögi vahetuses ikkagi tundub, et praegu maksab veidikene kogemus. Ja jälle on tugev lõukiks sinna Fredi Vahtra. See on nüüd nagu leivanumber, mida Anne Silmer kindlasti armastab. See maha viimine ja tundub, et see läks päris valusalt. Ai, see esimese käe haak oli see, mis selle asja lõpetas ja meie esimese õhtu profi matchi võitja on Hannes Ilmer. 43-aastane mees, kas tema puhul võib siis öelda nüüd, et see väide on õige, et mehed lähevad ajas ainult paremaks? No tema puhul kindlasti vähemasti praegu seda siin vaadates, sest Fredi Vohtra kindlasti ei ole nagu selline oponent, kellest on lihtsalt võimalik üle joosta, aga Hannes Ilmjärv on kogu aeg ennast vormis hoidnud ja tundub, et see 9 aastat vahepeal on ainult paremas küpsetanud. Ainult hästi on mõjunud tolle seda, jah. Ja tegelikult kogu ta karjäär oligi selline ka nagu võistlena, ka see, et mida match edasi seda paremaks ta läks, kuni ta siis 9 aastaks selle pausi tegi. Aga kuna ta siin lõpetas esimeses raudis selle asja ära, et ma tahaks uskuda, et see ei ole viimane kord, kui me seda 43-aastas meest näeme. Kas siis enam 43-aastasena, aga see on teine asi. Aga tuleb tunnistada, et tehnika on ilus küll, et jah, treenerina võib-olla olete teda näinud ja nii edasi, aga päris match on ikkagi hoopis midagi muud kui see, mida räägitakse trennis või ja näete, kuidas siit. Kui vähe on vaja, jah, et kui vähe on vaja täpse tabamuse puhul, et minu ise loomustas see esimese käe haak, ei olnud tal nii tugevalt seda kogu keha seal taga, aga midagi. Siuke väike kõks õigel hetkel ja Fredi ei saa jätkata enam. No nii, nagu me lubasime, et võib ootamatuid tulemusi ja teravaid elamusi saada tänasel liig võitusõhtul liiga läks. Meil on olemas võitja ja see tuli üsnagi kiirelt nokaudiga punasesse nurka Hannes Ilmjärv. Ja main card superfight esimese fighti võitjale tuleb auhinda üle andma iPharma esindaja Roman Kogan. Nii et jah, mina ootan vägagi Hannes tagasi. Vaatame, kas ka siis ka reaalsuseks saab. No nii, mehed teie Hannes Ilmjärv siis esimese matchi võit ja main kaardi esimese matchi võit ja meie läheme reklaamikausile.